vamos a hacer una evaluación, una amplitud torácica, donde vamos a colocar tan solo la palma de nuestras manos a la altura de los trapecios y fibras superiores. Y le vamos a pedir que respire por la boca. Y nosotros vamos a acompañar el movimiento. Acompañamos el movimiento, relajado. Luego vamos a evaluar la parte posterior en las costillas, ¿no? La parte inferior. En este caso le vamos a pedir también que respire por la boca y nosotros vamos a acompañar el movimiento de la expansión de la parrilla costal, ¿no? Sin hacer mucha fuerza, solamente acompañando el movimiento. Luego vamos a ir hacia la parte anterior, hacia la parte lateral. Y vamos a poner una mano a la altura del pecho y otra, ¿no?, con los brazos totalmente relajados, y le vamos a pedir que respire igualmente por la boca, ¿no? Y vamos a acompañar. Vamos a sentir cómo se expande. Acompañamos, respira y retornamos. Luego vamos a hablar la parte anterior del mismo modo, por delante. Este lado, igualito, ¿no? Respira por la boca y acompañamos nuevamente. Luego, en la parrilla costal, la parte inferior de las costillas, del mismo modo, localizamos y ahí le pedimos respira. Y vamos a sentir cómo se expande, ¿no?, la parrilla costal. Eso sería todo. Gracias.